Şu ne lan? Koşu bandı gibi merdiven. Eğer Bu ne lan? Şurada Atatürk Kültür Merkezi var. 5000 tane merdiveni var. Git çık oradan. Niye bununla şey yapıyorsun ki? Ama nasıl bir dikkat et şey? bak. Hey makina hızlan. Abi ama bir şey diyeceğim. Normal mahalledeki bir yerin merdiveninden çıkacağına niye bundan çıkasın ki? ya işte Orkuncum sen de... Bu meme karıştırma makinesi yani. gibi ya. Bu komik duruyor sadece şu hareketi yaparken ya. Başka bir mantığı olduğunu zannetmiyorum bunun. Haydi kızlar. Bir şey diyeceğim. Bu tehlikeli bir hale almaya başladı arkadaşlar. Nasıl Bas duracağım? Kırmızıya, bas kırmızıya. Dikkat. Wow. Çok değişik aletmiş. Bir tane bundan istiyorum eve. Ya da apartmanda merdivenden de çıkabilir.